Tin Deic Douh 32. Yaakopv mbenc jienv oix buangh Esaau. Yaakopv gan jienv jauv mingh wuov zanc, maaih deix Tin-Hungh nyei fin-mienh daaih buangh ninh. Yaakopv buatc fin-mienh, ninh gorngv, Naaiv se Tin-Hungh nyei baeng. Ninh ziouc cuotv wuov norm dorngx nyei mbuox heuc Maa^haa^naa^im. Yaakopv paaiv deix douc fienx mienh mingh ndaangc taux Se^i Deic, E^ndom Deic-Bung, lorz ninh nyei gorx, Esaau. Ninh yaac njaaux ziangx waac ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor mbuox yie nyei ziouv, Esaau, oc. Mbuox ninh, Meih nyei bou, Yaakopv, gorngv, Yie mingh caux Laa^mbaan yiem taux ih zanc, yie maaih ngongh, lorh, ba'gi yungh caux yungh, maaih nouh gauv, nouh beiz. Yie paaiv mienh mingh mbuox meih, yie nyei ziouv, tov meih nqoi fim nqoi eix bun yie. Douc fienx mienh nzuonx taux Yaakopv wuov gorngv, Yie mbuo taux meih nyei gorx, Esaau, wuov mi'aqv. Ih zanc ninh daaih buangh meih, aengx maaih 400 dauh mienh caux jienv ninh daaih. Yaakopv gamh nziex haic yaac nzauh haic aqv, ziouc zorqv gan ninh daaih nyei mienh caux ngongh guanh, ba'gi yungh guanh, yungh guanh caux lorh torh bun nqoi zoux i guanh. Ninh yiem hnyouv hnamv, Se gorngv Esaau daaih zoux waaic daauh guanh, da'nyeic guanh corc haih biaux duqv ndutv. Yaakopv daux gaux gorngv, Yie nyei ong, Apc^laa^ham, nyei Tin-Hungh caux yie nyei die, I^sakc, nyei Tin-Hungh aac, O Ziouv, meih mbuox yie nzuonx yie ganh nyei buonv deic-bung, yie nyei cien-ceqv muoz-doic nyei dorngx. Meih yaac oix bun yie duqv longx. Yie maiv puix meih ndongc naaiv korv-lienh ziepc zuoqv nyei zoux bun yie, meih nyei bou. Jiex Jor^ndaen Ndaaih wuov zanc, yie kungx maaih nduqc diuh biaav-mbiaac hnangv. Ih zanc yie aengx nzuonx maaih naaiv deix i guanh mienh caux saeng-kuv. Tov meih njoux yie biaux ndutv yie nyei gorx, Esaau, nyei buoz-ndiev, weic zuqc yie gamh nziex ninh oix daaih daix nzengc yie mbuo, liemh sieqv dorn caux fu'jueiv daix nzengc. Ziouv gorngv jiex, Yie oix bun meih duqv longx, yaac bun meih nyei zeiv-fun ndongc koiv-hlen nyei sai-ziou camv, zungv saauv maiv zienx. Yaakopv fungx zingh nyeic bun Esaau. Wuov muonz Yaakopv hitv wuov norm dorngx, ninh ginv cuotv deix ninh maaih nyei ga'naaiv zoux zingh nyeic bun ninh nyei gorx, Esaau. Ninh zorqv cuotv 200 dauh yungh nyeiz, 20 dauh yungh gouv, caux 200 dauh ba'gi yungh nyeiz, 20 dauh ba'gi yungh gouv, caux 30 dauh lorh torh dorh jienv dorn nyei, caux 40 dauh ngongh nyeiz, 10 dauh ngongh gouv, caux 20 dauh lorh nyeiz, 10 dauh lorh gouv. Ninh bun nqoi yietc nyungc zoux yietc guanh, yietc guanh bun yietc dauh bou goux. Ninh aengx mbuox bou, Meih oix zuqc horngh saeng-kuv mingh ndaangc yie. Yietc guanh caux yietc guanh oix zuqc leih saa deix. Yaakopv yaac gorngv mbuox mingh ndaangc wuov dauh, Buangh zuqc yie nyei gorx, Esaau, wuov zanc, ninh naaic gaax meih, Meih nyei ziouv dongh haaix dauh? Caux meih mingh haaix? Mingh ndaangc naaiv deix saeng-kuv se haaix dauh nyei? Oix zuqc hnangv naaiv nor dau, Dongh meih nyei bou, Yaakopv, nyei. Ninh fungx naaiv deix saeng-kuv daaih zoux zingh nyeic bun ninh nyei ziouv, Esaau. Yaakopv ganh yaac gan jienv nqa'haav daaih. Yaakopv njaaux ziangx da'nyeic caux da'faam aengx caux dauh dauh horngh saeng-kuv nyei mienh buangh Esaau nyei ziangh hoc oix zuqc dongh joux waac gorngv. Meih mbuo oix zuqc gorngv, Meih nyei bou, Yaakopv, gan jienv yie mbuo nqa'haav daaih, weic zuqc Yaakopv yiem hnyouv hnamv, Yie fungx zingh nyeic mingh ndaangc nunz jienv ninh nyei hnyouv. Yie duqv buatc ninh nyei hmien nziex ninh caux yie zoux horpc mv bei. Yaakopv fungx zingh nyeic mingh ndaangc, ninh ganh aeqv, aengx bueix muonz wuov ndopv-liuh ciangv. Yaakopv yiem Be^ni^en borngz jaax. Wuov muonz Yaakopv jiez sin dorh ninh nyei i dauh auv, i dauh nouh beiz, caux ninh nyei 11 dauh fu'jueiv, yangh Yapv^mborqc Ndaaih nyei jauv-bouc jiex wuov ngaanc ziqc Yapv^mborqc Ndaaih. Ninh aengx fungx ninh nyei yietc zungv ga'naaiv jiex nzengc, kungx zengc ninh ganh yiem wuov hnangv. Aengx maaih dauh mienh daaih caux ninh borngz jaax taux lungh aav lamh njang. Wuov dauh mienh haiz ninh borngz maiv hingh Yaakopv, ninh ziouc muoqv Yaakopv nyei camv-zuih mbungv piatv mingh. Wuov dauh mienh gorngv, Bungx yie maah! Lungh njang aqv niaa. Yaakopv dau, Meih maiv buang waac yie nor, yie maiv bungx meih. Wuov dauh mienh naaic gaax, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh dau, Yie heuc Yaakopv. Wuov dauh mienh gorngv, Yiem naaiv mingh meih nyei mbuox maiv heuc Yaakopv aqv. Meih nyei mbuox heuc I^saa^laa^en, weic zuqc meih caux Tin-Hungh borngz jaax yaac borngz duqv hingh, caux mienh borngz jaax yaac borngz duqv hingh. Yaakopv gorngv, Tov mbuox yie, meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Mv baac ninh dau, Meih weic haaix diuc naaic yie nyei mbuox? Ninh ziouc yiem wuov buang waac Yaakopv. Yaakopv gorngv, Yie hmien doix hmien buatc liuz Tin-Hungh, yie corc maaih maengc ziangh nyei. Ninh ziouc cuotv wuov norm dorngx nyei mbuox heuc Be^ni^en. Yaakopv jiex Be^ni^en wuov zanc, mba'hnoi cuotv daaih aqv. Ninh ziouc la'mbai la'mbai nyei mingh aqv. Laaix ninh nyei camv-zuih mbungv piatv mingh. Laaix Yaakopv zuqc wuov dauh mienh muoqv ninh nyei camv-zuih mbungv piatv mingh. Yiem naaic daaih taux ih zanc, I^saa^laa^en Mienh maiv nyanc camv-zuih mbungv nyei jaan.